wana masing sakhe wati waka chini Tripura hasteo aboni bagino chini dumbur gana o tongnai takuk bukuk songo joto borok mas haruka onyo jaga thayo naitugui thanani nangkha tamoni bagai hingke dumbur tei lomai thangka tei jeng kwbangma para amchai rogo nugu kwbangma jagano asake sangi sarkam rege wati wamani bagai jotoni nok hukno nok bising rogo tei habaye mane khini kochokjak keboni mal mata rok khama baikha tei baksa borok hingke hak wagi rok thima rok nukha jeng hingke oboni bagai no belai kheno wana jak Tripura hasteo nok nukhong rok baijak hingke jeng 1993 o nukmani chini Tripura hasteo wati wawoi jeng dumbur ni gate phiyonga nangmani hingke taklai 2024 o bo haino jeng dumbur gate ni abo phiyoknani nangkha tamoni bagai hingke belai khe wati wamani bagai joto amchai para amchai no tui asike lomkha nok huk bebak mal mata rok majaka borok bo thikya tuyo kolegi rok thibaya belai khe wana masingsa aboni bagai no dumbur ni gate no phiyogui renani na belai khe wana masingsa taklai bisio mo hakeno belai khe birat khinuka tui tormani Chokha ujungni mai shari shari yara joy thakha gelang mari khunjukai khna dit makamu Mukhukuta Waing buduk sajawai basafiko